إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Enn personn, enn dimoun, enn insan, de baz kan li gete, li trouv ki li finn pran nesans, li pa ti ena nanye. Pa ti ena nanye. Li trouv ki demin kan li mor, li pa kapav pran nanye avek li. Mem kantite li ti kapav posede lor later, pou met enn soset dan so lipie, personn pa pou lese. Vedir pran depi li pran nesans pou vinn ziska li kit dounia, si li vini, li pena nanye, li pe ale, li pa pou pran nanye, sa ki omilie la, vedir pa pou li sa alor. Pa pou li sa. Li met sa sou nou responsabilite pou kelke tan. Se enn kestion de tan sa. Sinon, si ti pou nou, pou noumem, nou bizin pran nou kiksoz, nou ale. Donk, kan ariv sa moman, sa ler, kot sa personn la, li panse, be sa lakaz la pou mwa, sa loto la pou mwa, sa travay la pou mwa, samem ki amenn li pou pa kapav kit li aster. Li atase ar kiksoz la. Parski li panse pou li. Natir insan sa. Insan mem enn kiksoz pa pou li. Letan ou pret li, ou pret li. Enn zour, de zour, enn semenn, letan lor deziem semenn, nou dir, to kapav retourn, mo pou bizin la. Demin mo kapav donn twa li. Ou kiksoz la, hein? Pou ou sa. Oubien si ou pe vwayaze, ou dir li kouma, get sa, mo gard mo loto kot twa, hein, lakle la, vedir si to ena pou servi, pa enn problem. Letan apre 3 semenn, ou pe retourne, e demin li pe vini tou la, hein? Ou loto. Me li pe gagn traka, demin ou vini la, parski ou pou repran loto la. Sa dan pa pou li sa. Aster dan sa ki li pe swadizan krwar pou li, ki kalite li pou pli atase? Sa se kwa? Sa se nafs insan la. So dezir sa. Nou gete kifer nou gard roza. Dan roza ena kwa? Kiksoz ki insit enn dimoun pou dezobeir Allah, ena de kiksoz. Enn se so vant, so lestoma, deziem se so dezir. Vinn depi so nafs. So lestoma vedir pou li manze. Deziem, so dezir, so bann pasion ki ena. Allah subhanahu wa ta'ala fer li gard roza pou li kraz sa de la. Pou li abitie li, li kraz sa de la. Lakoz sa ki, letan ou trouv mwa, ler iftar, kouma dir, mo'nn vinn enn san konpran, mo zis rod manze, mo pa'nn konpran ki mo'nn fer dan lazourne. Inn amenn mwa pou kontrol sa nafs la pandan enn zourne. Premie minit ki dir twa, ok, to kapav koumanse, to ramas sa 12 er tan la, kouma dir, nanye ditou. Pou mo vinn magrib, mo dir ou mo lour. Si mo al vini, mo al kone bizin mont leskalie, mo remet mo savat, mo retourne. Bizin al mont leskalie. Pourtan, enn zourne ki mo'nn fer, Swadizan mo pe ansegn momem pou kraz sa nafs la, pa rod boukou. Pa tou sa ki to rode, mo kapav donn twa, nafs. Letan insan la, dimoun la, inn atase ar kiksoz ki li ena dan so lame la, li ap rod large sa. Aster ou vini, ou demann li. Ou vini, ou demann li. Plis ankor. Ki li swa kas oubien ninport kwa, li pou zwe mor. Insan sa. كلا بل تحبون المال حبا جما. Sertennman, to kontan sa kiksoz ki apel kas la. To kontan sa bien for, twa. Pa zis pou ou, hein, pou mwa osi, hein, pou nou tou, hein. Tansion, pe koz pou enn sertenn dimoun sa, bann ki konn ayat la, pa okenn pa ladan. Tou ladan la. Me selman, se sa iman ki Allah pou donn sa dimoun la, ki pou amenn li pou kontrol eski to kontign al koumsa oubien non. Ser frer, ser, kantite ou panse ou kapav posede lor later? Kantite. Kantite ou panse ou pou kapav posede? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه. Sertennman Qaroun, li ti parmi pep Mousa alayhi salam. Allah finn donn li bann dibien, kunuz, o pliriel, finn donn li bann trezor. So singilie se kanz. Kunuz o pliriel. Enn kiksoz ki anba later, trezor, li ena pli valer ki enn kiksoz ki lor later. Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou'nn donn li trezor. Pa'nn donn li dibien. Dibien lor later sa. Li'nn donn li trezor. Al konpran ki'nn donn li alor. E li pa o singilie, li o pliriel. Ki pou sarye so lakle. Mafatih, o pliriel, pa mifta, parski pa enn lakle ou bizin. Ki li ti ena koumsa alor? Ki li ti ena koumsa? Pou sarye so lakle bizin karavann. Pou sarye zis so lakle. Ki dimoun ki met so konbinezon pli difisil pou kone? Sa ki pe gard enn biye 50 dan kofor la? Ki dimoun pou rod pli ot sekirite pou li gard so dibien? Sa ki pou al gard de biye 25? Bizin rantre, signe, met fingerprint, met eyeprint. Ki, mo vinn tir de biye 25. Me sa fre la kout twa pli ser. Fodre mo'nn ariv enn moman kot mo pa pe kone komie zero ena apre mo sif. La, se moman la, mo fale mo gard dan lezot pei. Dimann bann ki kone. Zot kone zot. Al dimann zot. La, se moman la, nou gard li dan bann ot sekirite. Be li si enn parmi so bann lakle koumsa, be ki to ena koumsa? Kan sa vinn dan insan, ki ariv enn insan? Ki kiksoz ki nou pe dir la? Kan sa pouvwar kas la inn rant dan li, inn rant dan li. Vedir mo santi mwa ena kas. Pa mo santi mwa inn satisfe ar kas, hein? Sa pena satisfe, sa, hein? Fer bien ladiferans. Satisfaksion avek kas pa existe. Sinon, Leprofet ti pou koz nou manti. Li dir de kiksoz ki insan zame satisfe. Enn, larzan, deziem, lakonesans din. De kiksoz ki zame insan pou satisfe. Donk, pa satisfaksion nou pe dir. Me, santi ki mo ena kas. Kouma enn dimoun koumans ena sa santiman la, enn kiksoz premie, primordial ki tous li, li santi li intousab. Reget noumem la. Ou dir, nou gagn nou ti bonis la, lafin lane la, la. Kouma santi ou la? Pourtan, konbien moun gagne la? Zis dan mo bonis sa. Mo santi mwa dan insan sa. Aster mazinn ou bann ki pe manz gro la zot, bann gro pwason la. Pa pena zot pou ekoute, apenn problem la. Ziska ou dire ariv linterval eleksion ki zot vinn kot ou. Selman, bizin ou lakrwa la. Les zot tande, hein? Sem tou, ah. Me selman kan ena pou manze, kan pou bizin double, zot pou mazinn ou bann vev ki gagn pansion, kouma li gagn 60 an, so pansion sote, vinn zis la. Li bizin gagn zis 5000 li. Zot, zot manz pansion lor pansion lor pansion tou zot. Zot fer de manda, zot manze, zot ale, zot. E sel travay ki ou pa bizin ena sertifika sa, vinn depite. Pa bizin, ha. Rant dan enn parti ki koni, korek. Parti ena ki fer zis trwaziem. E nou, nou tchamtche mem nou. Nou pankor konpran si sa la ki pou ed nou. Nou ankor pe krwar insan pou ed nou. Letan mo santi mo gagn sa kalite la dan mwa, ki mo'nn vinn intousab, parski mo kapav fer peye pou fer twa aret koze, sa manti. Sa manti, inshallah, zame pou arive la. Mo kapav fer peye, li santi li kapav peye. Parski kouma li gagn kes lapolis, so garson inn bate, lakoz li, li minis, ou aret tann kes la lor lagazet. Ou enn droge, letan bann la desann fer lafouy kot ou, met kat sink foto lor lagazet, apre de semenn, ou trouv li, inn gagn kosion. Ou pa pey enn lamann. Waran sorti konsernan ou, ou asize, enn lamann, bay, enn lamann. Si ena lapolis parmi nou la, pa per zot, ena lapolis. Li kone sa ki pe dir la vre sa. Wi, koumsa li ete. Ou krwar bann la pe protez ou? Ou krwar bann la fer kiksoz pou ou? Zame. Si ou kit sa plas ki ou ete la, la pa pou ena personn fer kiksoz pou ou. Net kit laport masjid. Personn pa pou fer kiksoz pou ou. Letan li santi li intousab, vedir sa ki to dir, sa ki to pe rod fer, mo kapav peye, mo fer lekontrer mwa. Lamem ki Allah montre twa ki ete aster. La, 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 la. Fodre ou dire kan to'nn file, kan to'nn ale, kan donn twa difil, e twa to get bann lezot kote, we, mo mem, les twa file sa, les twa file. Kan to'nn fini gagn sa satisfaksion la dan twa, kisannla kapav fer mwa kiksoz? Lamem Allah rant an aksion aster. Parski si ti rant an aksion koumansman mem, li pou dir sa gou la, pa ti pou gagn ar twa, pa ti pou gagn sa gou la ar twa. Samem ki Allah pe montre nou dan Qaroun. Me selman si mwa, mo ankor pe lir lafin soura Qasas, ki Allah finn fer mwa tande dan namaz Fajr, soura 28, mo ankor pe dir sa pou Qaroun sa. Be mo pa'nn konpran nanye. Mo pa'nn konpran. Mo pou kontign dir Qaroun inn ariv sa, Qaroun inn ariv sa. Ofet, Qaroun se enn lexanp ki'nn ariv sa. Allah pe rod fer mwa konpran, si demin to dibien mont dan to latet, to'nn aret konpran, be get ki kapav ariv twa devan. Sa ki Allah pe montre nou. Ki kapav ariv twa demin, seki to pe marse, فخسفنا به الأرض. Enn kout later net ouver, li rant ladan, later la ferme. Ziska zordi pa kone kot Qaroun ete. Allah kapav fer twa fer enn defet. To mem to pou rode kisaki'nn kokin twa, kouma inn ariv sa, to pa pou konpran kot li vini. To pou konpran. Sa ki Allah pe fer nou konpran la. Si mo ankor pe krwar sa ariv zis Qaroun, Koran ti bizin vinn enn liv ki servi kom referans pou bann istwar. Me selman, malerezman pou bann ki pa'nn konpran li, erezman pou bann ki'nn konpran li, Koran servi kom enn gidans. Enn gid, li res update toulezour sa. Vedir ladan ena mo gidans la. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa lexanp la, pou ki demin kantite kas to pe krwar to'nn gagne, atansion to kit laport masjid selman. Atansion to aret trouv bann pov. Atansion, atansion, ariv twa sa. Parski a ninport ki moman, Qaroun pe marse normal. To pa kone ki ler Allah kapav fer enn lavenn net kase dan to latet, to res lor lili pou touletan. To kas ki pou servi twa. Sa ki Allah pe dir nou. Pou ki li terminn li, kan dan lakaz nou get li, ser frer ser, li dan lafin, soura 28, soura Qasas, pou ki alafin, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Man jaa bil hasanati falahu khayrun minha." Selwi ki vinn avek bann bonn aksion. Get kouma Allah montre nou sa. Li explik nou listwar de Qaroun avan. Qaroun ena kwa? Ena dibien. Ki'nn ariv li? Li'nn fini dan later. Answit, Allah toutswit ki dir, selwi ki vinn avek bonn aksion. Vedir pou vinn kot li la, ki vinn avek ki ete sa? Avek kas? Pou vinn avek dibien? Non, devan Allah, to vinn zis avek aksion sa. Dakor, sa li amenn sa apre. Pou fer mwa konpran, to pe koz to dibien, me get li fini antere. Kot mwa sa ki vini, man jaa bil hasana, selwi ki vinn avek bann bonn aksion. Answit, li dir, wa man jaa bis sayyi'a, e selwi ki vinn avek move aksion. Vedir devan Allah nou amenn ki ete? Zis aksion. To papie kot noter, to horsepower, ki to posede, tou to kit la mem sa. Devan Allah, to vinn debout zis avek aksion, swa bon, swa move. Samem tou mo ti bizin konpran, ser frer. Wi, lor later, Allah subhanahu wa ta'ala, o koumansman mem, inn fini dir nou. Tansion, kikenn dir, vedir lor later, nou pa gagn drwa dan nanye. Non, o koumansman mem, li pa'nn fini dir nou, "Wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Rod sa ki to Rab finn garde pou twa dan axirat, me pa bliye to par lor dunya. Mwa, zordi ki mo'nn fer? Mwa, mo rod dunya e pa bliye to par dan axirat. Ve dan axirat la, enn ti zefor, gete. Te, mo gard rodia la, mo gard 30 rodia. Apre, enn zour, inshallah, mo al fer hajj, mo pa dir ou non, mo pou ale. Zakat, mo'nn fini fer bann la okip sa la. Si pa gagne, kanmem, on va dire, bann dernie stok ki reste, ala ni la, done vit vit. Hein? Me selman dunya, ou pou trouv li al swiv bann konferans, ou pou trouv li al aprann, kanmem li finn gagn 45, 50 an. Li ankor, non, parski bizin okip travay la, se sa dunya enn la la. Mo'nn devie lasitiasion. Ofet, axirat ki mo ti bizin pe rod tou, me selman pa bliye mo par lor dunya. Parski mo bizin manze, bwar. Parski mo bizin lakaz pou mo reste. Parski mo bizin transpor pou mo vwayaze. Sa bout la, mo ti pa bliye. Mwa ki mo'nn fer, mo'nn ranvers li. Mo rod tou dunya, mo pa bliye axirat. Mwa mem dernie mousalli rantre, mwa mem premie mousalli sorti. Pi ma konfi. Mo mem, kouma mo dir, fer deziem salam dan lakaz la. Deziem salam la, mi pe al divan mousalla la, ramase la. Ou pe dir mwa, kan la fer sunnat nafil, pa gagn letan. Ou va dir mo pa anvi fer mwa letan, pa gagne. Ki to pe atann letan vinn devan laport? Mwa, letan pran mwa. Zame li pou vini, ha. Me selman pou li get so ti seri 30, 30 minit, pou li asize, li koz koze dimoun, ti enn dosie enn par enn, pou la dan 10 zour, li al fer Safa Marwa, Lari Pagoda, sa li ena letan. Sa li ena letan. La ou pe dir mwa, ou dire rod letan dan Ramzan, non? Ki ou ti konn pa ti kontan lir Koran, mwa? Ou ti premie dan madrasa, mwa. Premie dan madrasa pa amene divan la. To amenn devan Allah zis to aksion ki to finn fer. Sa se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande, ser frer ser, ki li swa dan premie rakat oubien dan deziem rakat, namaz Fajr la zordi, soura 28, soura Qasas. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou nou dir, "Allahumma inni as'aluka al-jannah." O Allah, mo demann twa jannah. "Wa ma qarraba ilayha." Tou kiksoz ki rapros avek li, min qawlin aw amal, ki li swa par aksion, ki li swa par parol. "Wa a'udhu bika minan nar," e mo sers proteksion avek twa kont dife lanfer. "Wa ma qarraba ilayha," e tou ki rapros avek li, min qawlin aw amal, ki li swa par parol, ki li swa par aksion. Sa dua ki nou ti pran, ser frer ser, kouma nou ti dir, enn long dua, e pou azordi nou terminn li par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir, "Wa as'aluka an taj'ala kulla qada'in taqdihi li khayra." وأسألك, e mo demann twa, lafin dua la, sa, lafin la. أن تجعل, ki to fer, جعل, fer arive, fer vini. كل, tou. Donk, kan dir tou la, se tou. قضاء تقضيه. Qada vedir bann dekre, bann kiksoz ki to'nn deside pou mwa. O Allah, mo demann twa ki to fer tou dekre ki to dekret pou mwa, خيرا, dibien. Dibien. Kan to tann sa dua la, la premie kiksoz ki frap mwa, se kwa? Sa se insan. Sa se insan so dua sa. Lamem mo al trouv ki kalite mo feb. Kifer? Parski kifer mo rod zis dibien? Parski mo kone kan ditor tous mwa, mo afebli. Mo rekonet mo febles. Ki sa dimoun ki ti kontan toulezour li gagn problem la? Ki sa dimoun ti kontan toulezour li fer fas avek enn musibat, enn nouvo musibat, toulezour? Pena personn ti kontan sa. Kifer? Parski nou enn insan, nou pa pou kapav tini. Sa se prev ki nou enn insan. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou demande. Demann Allah alor. O Allah, tou bann dekre ki to dekret pou mwa, fer tou dibien. Mo rod zis sa ki bon mwa. Be ditor, non. Me la enn kikenn nou kone ki pou dir, parski parfwa arive, letan li tom dan enn sitiasion difisil, li dir li pran pasians, li dir wi, li dir, anfin, parfwa li bon to tom dan bann difikilte de ta, Allah pardonn twa. Li vre. Me selman enn kiksoz to bizin pa bliye. Allah pa neseser fer twa tom dan difikilte pou pardonn twa. Si to ena leswa, si to ena leswa ant tom dan difikilte pou gagn pardon oubien pa tom dan difikilte pou gagn pardon, lakel ki to pran? Pa tom dan difikilte gagn pardon. Me kifer to pe dir sa twa? Li, li pe krwar fodre Allah fer li tom dan difikilte pou Allah pardonn li. Allah pa bizin okenn kondision pou pardonn enn dimoun. يغفر لمن يشاء. Li pardonn saki li, li oule. Li pa bizin fer twa tom dan okenn difikilte, li. Donk, sa persepsion ki, ah, yo pa fer nanye, mo tom malad, enpe pese ale. Se to gard li pou twa. Pa fann li selman. Pa fann li. Parski mwa, mem an bonn sante, mo atann Allah pardonn mwa. Mem mo pa gagn difikilte, mo atann, be, pena be. Parski Allah pa bizin fer nou trouv zekler pou li pardonn nou. Li pardonn saki li oule, li. Donk, se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, O Allah, tou dekre ki to dekret pou mwa, fer li vinn bon. خيرا. Parey, pena alif lam, vedir mo pa definir ki apel bon. Deziem kiksoz ki nou gagne avek hadis la, ser frer, ser, se ki nou dir li fer li vinn bon, خيرا. Ki vedir sa? Vedir, O Allah, mem dan mo difikilte la, fer li vinn bon pou mwa. Mem dan mo difikilte. Ou kone sa mem ki mo pa resi trouve la. Ki ete? Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, فإن مع العسر يسرا. Avek, avek, مع, مع, avek sak difikilte ena fasilite. Gramatin la, mo al lakaz la, mo zet enn tigit 30 minit. 7h15, mo leve. E ou lekol la, rout plat. E mo'nn al fajar, parti plat, ou kone kalite tar mo gagne la. La, enn lalis komision pou gagne la. Ou telefonn li, ou so kouma ou tande la. Me selman si zis sa ler la, imazinn sa ayat la. Li get sa, li get sa. Bizin enn fasilite ladan selman. To kone mo ti fini ale, ariv omilie sime, mo al gagn sa la. Ki mo fer la, linz travay lor mwa. Kas sa lor sime, linz kapav gagn diswif. Ti pou bizin, anfin, Allah, to kone ki to fer selman. Kifer sa pa vini, ser frer? Kouma difikilte la vini, toutswit dir momem, avek sak difikilte, ena enn fasilite ladan. Oblize ena enn fasilite ladan. Fini. Aret get tou difikilte pou difikilte. Parski si ou kone ou pe demann Allah, O Allah, tou dekret pou mwa, fer li vinn bon. Vedir ena sa ki bon pou mwa ladan la. Si ena. Kapav mo pa pe trouv li toutswit, ou trouv li selman, ser frer. Wi. Ninport ki etap ki ou pase dan lavi, ena ou fasilite ladan, wi, non? Ena ou fasilite. La, la, sa traka ki dan ou latet la, la. Sa problem ki avek ou la, la, ena ou fasilite ladan. Allah kone kifer li met sa lor ou la. Parmi bann rapel ki vini, ser frer, ser, sa trwa etap la. Ki trwa etap? Lawhil Mahfouz, kan nou ti dan vant nou mama, avek ayat Koran ki trouv dan soura 13, soura Ra'd, ayat 39. Nou bizin konpran sa trwa etap la bien. Premie, Lawhil Mahfouz. Lawhil Mahfouz, se kwa? Se kan Allah subhanahu wa ta'ala finn kre laplim, li'nn dir avek plim la, "Uktub." Plim demande, "Oh Allah, be ki mo pou ekrir?" Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Uktub ma huwa kain ila yawmil qiyamah." Ekrir tou kiksoz ki pou arive ziska zour qiyama. Sa plim la ekrir tou. Azordi ziska kot nou ete la, la, ziska zour qiyama, li ekrir tou. Pa zis pou nou la, tou sa ki pou pase antie lemond, li ekrir tou. Tou. Li ekrir sa bazan lor kwa? Li ekrir sa bazan lor konesans Allah. Allah, selwi ki konn lefitir, alimul ghaybi wa shahada. Li konn lefitir e li konn leprezan. Donk, lepase tro fasil pou li kone. Parski lepase la, enn tan li mem ti lefitir. Answit, li vinn prezan, apre li vinn pase. Donk, pou Allah konn lepase, pa poz kestion. Lakoz sa dan Koran, li dir nou, alimul ghayb, li konn ghayb, wa shahada, prezan. Donk, to pa bizin poz kestion, sipa li ti konn lepase. Dan li konn lefitir, li'nn permet li ekrir enn ki apel Lawhil Mahfouz. Li'nn gard tou laba. Lawh vedir enn tablet, Mahfouz vedir ki'nn konserve. Hifz. Nou pa dir hafiz? Hafiz. Hifz vedir proteze. Mahfouz vedir enn kiksoz ki finn et proteze. Tou ladan la, tou ladan. Deziem etap ki vini lor ekrir sa ki pou ariv nou, se kan nou ti dan vant nou mama. Hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa inna ahadakum la yujma'u fi batni ummihi 40 yawman nutfa." Sertennman, sakenn parmi zot, zot res dan vant zot mama 40 zour enn gout delo. Thumma yakunu mithlu dhalik. Answit, li vinn lor mem zour de sa, alaqa, enn kayo de san. Thumma yakunu mithlu dhalik mudgha. Answit, mem kantite, li vinn enn bout laviann. Fayursalu ilayhi malak. Allah anvway enn anz. Fayunfakhu fihi ruh. Allah subhanahu wa ta'ala donn li lord pou soufle rouh la ladan. Fayuktabu bi arba'in. Ekrir kat kiksoz pou li. Ekrir so rizk. Ekrir kantite letan ki li pou viv lor later. Ekrir so bann aksion. Ekrir eski li pou zwaye oubien li pou tris lor later. Kat kiksoz ekrir. Sa se deziem etap ki ekrir pou nou. Me selman sa anz la ki ekrir? Parski anz pa konn ghayb. Anz pa konn ghayb. Ki sa ki pe ekrir la, la, la? Li pa kone taler ki mo pou al fer la, li. Se sa la ki kone sa. Li kapav, mwa, li kapav kone mo ena lakle motosiklet, mo motosiklet laba ena elmet tou, me selman li pa sir si mo pou al laba. Mo kapav sorti enn kikenn kit mwa lakaz, li pa kone li. Anz ki avek mwa la pa konn ghayb. Se sa la ki kone sa. Be ki li pou ekrir alor? Li pa kapav pa kone dan 1 minit, sipa mo pou pran motosiklet, me selman li ekrir sipa mo viv ziska 60 an. Kouma li pou ekrir sa? Ser frer, ser, li ekrir probabilite. Probabilite ki li ekrir li. Vedir li ekrir, si to pou res dan lobeisans, Allah pou fer twa viv 60 an. Si to viv dan dezobeisans, Allah pou fer twa mor 40 an. Si to gard bon relasion familial, to pou gagn to rizk. Si to kas relasion familial, to pou gagn boukou difikilte dan travay. Li ale mem koumsa li. Li pa pou konn zame li. Li pa pou kone. Allah subhanahu wa ta'ala ki fer li ekrir sa dan sa fason la. Donk, nou pran nesans dan Port Louis, definitivman, li pa pou ekrir, si to al lekol Langleter, me li pa res Langleter. Si to pran sa, si to al Raoul Rivet, si to al Vyerz René, si to al Jean Lebrun, li ekrir sa bann posibilite la, li. Li pa kone exakteman kot li pou ale. Li sa la ki konn sa. Ziska ki sa trwaziem ayat la vini, "Yamhullahu ma yasha wa yuthbit." Yamhullah vedir Allah efas sa ki li oule e li gard sa ki li oule. Li efas ki ete? Li efas, sipa sa bout ki dir, si to pa gard bon relasion familial, parski Allah kone to'nn garde. Li efas sa bout, tou sa posibilite ki to ti al pa ki lekol la, li gard enn sel lekol ladan. Wa yuthbit, li gard enn sel ladan. E sa trwaziem la, ser frer, ser, se samem ki pran plas dan Laylatul Qadr. Se samem sa trwaziem la. Donk, dan Laylatul Qadr, tou sa ki pou ariv nou sa lane la ziska lot lane, apar si nou mor pandan lane, se la ki Allah subhanahu wa ta'ala fini fer deside ki pou arive. Lamem sa. Se pou sa ki Ibn Abbas radiyallahu anhu dir nou, dan Laylatul Qadr ekrir tou. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala konfirm tou la. Ladan mem li dir, entel pou fer hajj, entel pa pou fer hajj, entel pou fer, Laylatul Qadr fini. Ser frer, ser, ou pa trouve parfwa, res de zour pou li pran avion, li mor lavey? Ki fer? Parski dan Laylatul Qadr pa'nn ekrir pou li al fer hajj. Sannla la, li pa ti ena lintansion mem li. Letan sa bagay la inn arive, bann la inn telefonn li, ou paspor ar ou, ou anvi al fer hajj, vinn gete. Parski ena enn plas lib la. Li pa kone ki li pou fer. Ki fer? Parski dan Laylatul Qadr, Allah finn desid sa pou twa. Nou dir li, ICC se lefor. Zefor a zefor. Me pa li ki desid sa. Pa ICC ki desid sa, Allah ki desid sa. Si la, mo res plengne, mo res dir, "Oh Allah, mo anvi dan Arafat, zame mo'nn ale." Si Allah aksepte sa, ki kikenn kapav fer kiksoz ICC la? Nanye. Non, li pa kapav fer sa. Me Allah ki deside. Ki zis chairman, chairwoman, zis zot ki desid tou? Allah kote alor? Allah ki desid tou lor sa later la. Yudabbirul amra minas samai ilal ard. Se Allah ki kontrol tou, pran depi lor lesiel ziska lor later. Pena personn ki kontrol kiksoz lor sa later la, ser frer. Ena sa konviksion la. Pena so l'ONU, pena so G7, G20, pena so Lasanble, pena nanye. Allah ki desid tou lor sa later la. Donk, dan Laylatul Qadr, Allah subhanahu wa ta'ala retir bann lezot posibilite ki pa pou arive, li gard zis sa ki vreman pou arive. Si la inn ekrir pou nou ale, se dan Laylatul Qadr mem ki desid sa la. Samem to dernie lane lor later. Donk, sa se trwa etap, ser frer. Kone kifer nou pe explik li koumsa? Parski parfwa ou pa pas lor enn hadith ki dir, pena nanye ki sanz destin exsepte dwa. Konpran hadith la, aster. Donk, anz la ki'nn ekrir li, si to fer dwa, Allah pou donn twa. Si to pa fer dwa, Allah pa pou donn twa. Li'nn donn nou leswa, wi, non? Letan mo fer dwa aster, Allah dan Laylatul Qadr ki aprouve? Li aprouv sa bout ki to'nn fer dwa, be to pou gagne. Li retir sa lot la la. Koumsa ki ale. Letan ariv sa etap la, ki Allah subhanahu wa ta'ala aprouv bann, bazan lor aksion ki nou'nn fer, sa li koinsid similer, parey a 100% kouma ena dan Lawhil Mahfouz. Parski Allah ti kone nou pou fer sa. Get Lawhil Mahfouz kot revini la. Pena personn ki kone ki'nn ekrir dan Lawhil Mahfouz, zis Allah ki konn sa. Zis Allah ki konn sa. Me selman ki li fer, li donn nou leswa. Li donn nou leswa. La, la, mo ekrir, mo ramas papie la, mwa. Tanto kouma ou fer iftar isi, la zot tou pou lev lame. Lexanp, sa, atansion, mo trouv zot tanto la. Konbien pou bwar alouda, ou trouv zot tou lev lame. Korek. Letan ariv tanto, mo donn zot alouda, mo ouver papie, mo montre zot. Mo ti kone zot bwar alouda, gete, mo ti fini ekrir. Kikenn pou kapav dir mwa lakoz ou'nn ekrir ki nou'nn pran alouda? Kikenn pou kapav dir mwa, ha? Parski personn pa ti kone ki mo'nn ekrir. Donk, sa dimoun ki dir ou, Allah inn ekrir lakoz sa mo koumsa zordi, fos. Parski kan Allah inn ekrir, to ti kone ki li'nn ekrir? Zame to ti kone ki li'nn ekrir. Enn fos argiman sa. Sa profeser ki'nn travay ar ou pandan enn an la, li fini konn dan so 30 zelev kisa pou pase, kisa ki pou fel, wi, non. Li ekrir sa 20 zanfan ki pou pase la, sa 10 ki fel la, li gard dan so pos. Zour gagn rezilta, sa ki fel la vinn ar li. Wi, mo'nn fel. Mo ti kone, ha? Ki fer, gete, mo ti ekrir la. Lakoz sa mo'nn fel, lakoz ou'nn ekrir? Non, mo'nn ekrir sa lakoz mo'nn travay ar twa pandan enn an. Mo ti kone to pou fel. Lot la vini, misie, mo'nn pase. Mo ti kone to pase, get mo'nn ekrir. Non, misie, lakoz sa mo'nn pase, akoz ou'nn ekrir. Manti, zefor ki to'nn fer, to ti ena swa. Me selman mo'nn travay ar twa. Mo kone to pou pase. Si sa insan, kan li travay avek enn klas, sinkiem, siziem, li konn rezilta fitir ki zelev la pou arive. Li fini gagn lide. Be Allah, selwi ki kre nou, li pa pou konn nou swa? Allah, selwi ki kre nou, li pa pou kone ki nou fer lor later? Pena personn pou kapav dir ki lakoz Allah inn ekrir sa ki'nn ariv li sa, sa azordi. Donk, nou repran li, ser frer, ser, se Lawhil Mahfouz, se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn ekrir. Pena personn ki ena konesans ladan exsepte li tousel. An sa ki ekrir dan vant nou mama, se tou bann posibilite ki ena. Dan Laylatul Qadr, Allah subhanahu wa ta'ala efas tou sa bann lot posibilite la, li gard enn sel posibilite. Lexanp, kouma nou dir, hadith ki dir doua sanz destin, se ki nou fer doua, nou fer doua, nou fer doua, kan ariv Laylatul Qadr, Allah efas bann lezot la, li gard enn sel. Ofet, li pa'nn sanze, enn fason parle li. Me lakoz sa hadith la pa'nn dir sanze, baddala. Li dir yaruddu, li refas, li rezete. Radda yaruddu. Radda yaruddu ve dir rezete. Kifer? Parski ena bann lezot posibilite ki bizin rezete la. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala gard enn sel. Sa se sa ki pase, ser frer, ser, dan Laylatul Qadr. Donk, lafin de sa doua la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir, "Wa as'aluka an taj'ala kulla qada'in taqdihi li khayra." E mo demann twa ki to fer tou dekre ki to'nn dekret pou mwa, fer zot bann bon dekre. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.